Үтүө күнүнэн! Эйигин күөх маай үүнэн иһэринэн эҕэрдэлээн тураммыт, бу маннык диэн ыйытыкка эппиэттииргэр көрдөһөбүт. Бу күндүлэн тахсабытын. Оскуола аһаттахпына арааһынай сбордар иһинэ буолар буолбуттум. Лозуннары билэҕин да май үлэ туһунан лозуннар туһу билэҕин. Мир, труд, май! Ура! Оҕолор эһи бүгүн туох бырааһынньыга буолар билэҕин? Оҕото первый май, үлэ бырааһынньыга. Бу Настя Добрая бу көрө сылдьан бу Василий эдэр ыччат көрүнэ парад диэн тугу билэҕин дуу парадтаабытым да май майга. Первый майга. Онно дьэ хайдах хаампыккытый Первый майга? Илиитэ тугу таһыгар диэти? Май символа эйэ холугай. Оттон первый майга уонна урут лозуннара хаһыатыгар түссе, холура туох Үлэ туһунан лозуннара хоруйа-хоруйа тутар хаабар диэки тура хаһыатыгар түссе. Лозуннары билэҕит да үлэ туһунан? Холобура мир, труд, май. Оттон үлэ, үөрүү, үлэ, дьол, үлэ, үүнэр сайдар Сол, аха. Чэрэ, эҕэрдэбитин истэбит. Первый майынан эҕэрдэ! Ура! Үтүө күнүнэн, Марианна Васильевна. Төхтүр нэһилиэгин олохтоохторун кэлэн иһэр бастакы маайынан тиксинник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт үлэҕитигэр, үөрэххитигэр үрдүк ситиһиилэри, дьиэ кэргэҥҥитигэр кэлин иһэргитигэр. Ура! Владислав дорообо, бүгүн туох күнэй? Туох бырааһынньыга бүгүн? Май. Олата? День трудящихся. Да. Махтал. Международный день солидарности трудящихся для советских людей. Эн оҕо сылдьаҥҥын парадтарын иин болуо Ынырык буолар. Хайыр этигити парадка хайдах хаамар этигити? Тугу тутар этигитий? Дьаһама өйдөөн хаалбыт түгэниҥ. А? Транспарант. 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 Шарики. Ага. Сөп. Транспарант. Голубей. Голубей. Ага. Холууп оттон бу бырааһынньык символа буолар дии. Чэрэ билин лозуннары ыйытабыт. Сөп төһө өйдүүгүнүй? Мир труд мая. Пролетарии всех. Всех стран соединяйтесь. Кто не работает? Тот не ест. Күөх Майынан эҕэрдэ! Ура! Олохтоох дьонно барыларын бу кэлэн иһэр Первый май бырааһынньыгын эҕэрдэл. Үлэ дьол. Үлэлээн ким үөрэхтээх ол үлэлээх. Утро красит нежным светом Стены древнего Кремля. Просыпается с рассветом Вся советская земля. Холодок держит забора, Шум на улицах. Билиэгим дьонугар баҕарыам этэ бастатан туран кытаанах чэгиэн доруобуйаны, ыалдьымаҥ, үөрэ-көтө сылдьыҥ, үлэҕитигэр үчүгэй ситиһиилэри, оҕолорго үөрэхтэригэр туйгун ситиһиини, сиэннэрбит бары ыалдьыбатыннар доруобай буоллуннар, кырдьаҕастар бары этэҥҥэ сылдьыҥ, үөрүҥ-көтүҥ, бары дьоллоох буолуҥ! Ыччаттары охтаатыбыттым. Доруобуйаны, главное доруобуйам. Ага. Үлэни. Үлэни. Хамнас. Мир, труд, май! Ура! Күөх маайынан эҕэрдэлиибит! Үлэ киһини киэргэтэр диэн тураммыт эйиэхэ сэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Төхтүр олохтоохторун эҕэрдэлиибин! Нэһилиэгим дьонун кэлэн иһэр күөх маайынан барыгытар үөрүүнү, көтүүнү, ып-ыраас халлааны. Слава человеку труда! Первый май бырааһынньыга төрдө Францияттан саҕаламмыта. Онно рабочайдар түмсэннэр бэйэлэрин бырааптарын көмүскэнээри түмсүү тэрийэннэр хомус үрдэтии туһунан үлэ условиятын тупсарар туһунан улахан модьуйу туруораллар салалта иннигэр тойотторго. Хаһан баҕарар ол рабочай былаас эрэйдээх бэйэтин атаҕастана саныыр буолла. Хамнаһын мыынар, үлэ оҥорумтуота кыра диир, условията ыарахан диир ол туһунан туруорсаары тэрийэннэр ол барыта дьэ Били тэрилтэттэн тэрилтэҕэ, куораттан куоракка тарҕанан баран, аан дойдуну барытын биир гына хотуйдаҕа дии. Хотуйуо да туохтаатаҕа дии, тэнийдэҕэ дии. Онтон это Первый май Россияҕа 1990 сыллартан Петроград куораттан саҕаламмыт, бэлиэтэнэр буолбута. Маай бырааһынньык диэн буолбатах буолла, просто үлэһиттэр бэйэлэрин бырааптарын туруорсар күннэрэ. Онтон кэнники бырааһынньыкка кубулуйан, уһугар тиийэн мир труд маай диэн буолбута. Онтон саҕаланан дьэ үлэһиттэр үлэһит рабочай кылаас бырааһынньыгын курдук. Ону сэбиэскэй кэмҥэ демонстрация митинг буолар, торжественнай мунньахтар буолар, ол пионер хаҕыттан оскуолаҕа пионерскай сбор, онтон комсомольскай мунньах эҥин Кулуупка эмиэ үөрүүлээх мунньах буолар быһыылаах этэ. Биһиги кырардахпытына онно ыһыллыбат буоллахпыт. Онно дьэ ол ким эрэ грамотаны туттараллар, наҕараадалыыллар. Киэргэтии бөҕө буолар, плакат бөҕө, лозунг бөҕө ыйанар. Туруордум Первый май диэн сахалыы, нууччалыы туох да кытаран олорор буолар этибит. Сельсовет дьиэтин таһыгар, культура дьиэтин инни дьиэтин тула Хонтуора дьиэтигэр барытыгар оннук этэһэбискэ саҕана. Дорооболоруҥ! Ыам ыйын бастакы күнэ мин дьэ бастан туран көрөрдөхпүнэ наар үлэ бырааһынньыга буоларын өйдүүбүн. Тойокуна муус уста сүүрбэкки күнүттэн саҕалаан Улуу Ленин төрөөбүт күнүттэн саҕалаан коммунистическай субботниктар буолаллар. Постоянно дэриэбинэ кыра сылдьыбын биһи наар Мэҥэ Хаҥаласка олорбутум. Онно Бэдьимэ диэн кыра дэриэбинэҕэ онно Тыаҕа тахсан наар мас кэрдиитигэр сылдьар этибит. Мас кэрдэллэр, тэбиһэрбиибит, ону саһанныбыт. Бүгүн ыам ыйын бастакы күнэ. Барыгытын үлэ күнүнэн эҕэрдэлиибин. Нэһилиэкпит туһугар бары күүскэ турунан ол да кэннинээҕи үлэлэргэ күүскэ үлэлээн дэриэнэбит ис-тас оҥоһуутун тупсарар туһугар үлэлиэххэйиҥ диэн этэбин. Дьоллоох буолун! Миэхэ буоллаҕына, мин өйдүүрбүнэн ити 12 сыллаахха биһиги оскуола үөрэнэрбит, оскуола үөрэнэр дьоммун. Мин өйдүүрбүнэн туох кылаастарынан туох буолбута. Таҥастарынан маннык конкурс. Омуктар. Омуктар аһаана хас маннык араас омук барта баарта. С первого по десятого класса диэн. Союзная республика. Аха, курдук. Ону буллаҕына биһиги арыый чэпчэкилии молдаванканы талан ыыппыт. Ата бастаан манна журналга көрбүппүт. Онтон били мин алтыс класстан ыла тигэр буллаан дии, үөрэннээн дии. Онно буллаана били бу уолу маннык тигиэ хайыаҕа эн диэн сүбэлээтэхтэрэ дии. Онтон таҥаспытын буолла бары кыттыһан бараммыт, хаччы барахсан бараммыт били ылан кэлбиппит. Уонна маннык тиктэн бараммыт Быһыытын бэйэм быһабын, выкройкатын. Оҕолорго бараларыгар? Наһаа чисто бараллар. 24 буолан үөрэнэбит. Сии, доххойо. Онно буллаҕына ол туох эмиэ кыргыттарым көмөлөһөллөр буллаады, аны кылааска били турут туор уруок эҥин тигэриппит. Онтон онно бары уже тиктээн иин бүтэн бараммыт, маны шөбайда первым майканаһа шөбайда. Маны хаары иһин суох этэ шөбай барда хара буор курдук Уонна сүүс баайда парааттаахпыт. Хайдах эрэ маннык өйдүүбүн. Биһи ол хаҕана бары пионердар этибит. Онно оскуолаҕа атын торжественнай мунньах буолар этэ уонна биэчэй буолар. А так улуус киинэ буолан Борооҥҥо сыл аайы парад буолар. Ол парадка эрдэттэн бэлэмнэнэбит. Эрдэ мутукча тылыннарабыт уонна кумааҕынан сибэкки оҥоробут. Оччолорго манна билиҥҥи курдук кумааҕы Тэтэрээт лииһин кырааскалыы-кырааскалыы дьэ онон сибэкки оҥоробут, онно ол күөх мутукчабыт, онно шар. Шар наһаа редкэй этэ, аҕай шардар. Уонна дьэ парааттыы уһаана наһаа кылаас буолар этэ. Бары пионерскай формабытын кэтэбит, хаалтыстаах, онно оннук парааттыыр этибит уулуссанан. Дьон барыта таххар буоллаа дии, оскуолалар биһи биир улахан колонна буолааччы. Тугу хаҕына барыта субуотунньук буоллаа дии, ол эрдэттэн маай да инниттэн, маай да кэннэ оҕолор бары субуотунньукка сылдьаллар. Хаар түһэриититтэн саҕалаан оҕуруокка баран, арасаада туохтаан көһөрөн, хайаан көрөн истим. Онон оҕо үлэтэ элбэх этэ. Үлэ бырааһынньыгын кытта улахан өйдөбүллээх этэ. Маай буолла да үлэ бырааһынньыга этэ. Маай бырааһынньыга оттон оҕо да эрдэхпиттэн өрүү үчүгэй бырааһынньык курдук өйдүүбүн. Саамай кэтэһиилээх уһун кыһын кэнниттэн саас бастакы үчүгэй бырааһынньыкпыт буолар этэ. Оскуолаҕа сылдьаммыт биһиги манна төртүр түөрт кылаастаах оскуолаттар үөрэнэ сылдьан Иннокентий Никитич учууталбыт ити Харыйалаахха илдьэн костер отуннарар этэ. Онно тура олороммут чээй иһэ-иһэ печенье сиир этибит. Онтон кэлин улаатан бараммыт той бырааҥҥа таххар буолбуппут. Ньургуһун бөҕөтө үүнэр. Уонна оттон дьылыттан көрөн кэнники саас хайдах кэлэртэн мин саныахпар ол саҕана саас эрдэ баайы кэлэр этэ, харалдьык эрдэ тахсар, эрдэ баҕайы түүппүлэ кэтэр этибит болуонньай плащ кэтэрин баран хаамыталыырбын өйдүүбүн. Уопсайынан олус үчүгэй бырааһынньык этэ, маай бырааһынньыга.